Hai semua, ini waktu menunjukkan jam 12 malam. Kebetulan terdengar suara di rumah yang baru dibangun, rumah aku sendiri, dan tidak tahu apa penyebabnya, apa pastinya. Dan saya keliling-keliling, lihat, saya pun tidak berani masuk ke dalam karena takut. Sambil ngerokok ya. Waktunya jam 12 malam. Seram. Lihat. Kita masuk. Tuh lihat, kita foto-fotoin, kita videoin. Tapi nggak ada suara dan terdengar suara seperti ada anak kecil yang sedang lari-lari, bercanda, dan nggak tahu di mana itu. Jadi kita lihat putar-putar ya, sambil keliling-keliling melihat suaranya, sumber itu dari mana, sumber suara itu dari mana ya. Coba ya, makasih, dadah.